Wow, heads up. Juon, ruo, jilu. Etal im pija wōn erom. Etal im pija armej eo. Take a picture with my phone. No way. Just take a picture with my phone. If it goes off, it's 9056. 9056. That's what he's playing with. Too much detail. That's something new. Oh, that's Oh. Oh, this right here? Just charge it. Oh, okay. I was like, is that some kind of amplifier? Something will come soon. Something will come soon. I'm still working. Some stuffs have been shipped on the way. But this time I'm gonna let this guy talk. You want these in HDR first? What's that? Yeah, HDR. Different mode. HDR is high definition. Okay, whatever, I don't care. Just take a picture. I'm still learning. That's the one you gave me. You told me. When you do the vlog, like, you know, everything. Mic check, one, two. Mic check, one, two. Eṃṃan Iroñ, jouj im ba, comment ñan lale ñe eṃṃan Iroñ. Beauty. Me? Not really. But if I wanna learn, I will. Hey, what's going on, Jim? I got back on the 25th of May. Good, bro, sleep. Gotta have bed, ain't right? Aolep juon iọkwe ñan aolep ro im rej tune in ñan V7AB YouTube channel. Aolep juon iọkwe, happy Fisherman's Day. Ilo juon raan in kuṇaō ñan lọjilñiḷ kein ad. Aolep juon iọkwe ñan aolep ri-Ṃajeḷ ro im rej view. Kiiō enaaj live ilo Shoreline. Shoreline, ladies and gentlemen, kōj live ilo Shoreline Fisherman's Tournament, ilo aṃ lale 40th Annual Fisherman's Day Tournament live. Im aolepen wein bọun kein an ek kein, kōj naaj kwaḷọki. Kab aolepen update ko ikijjien ṃakūtkūt kein, tune in. Kōj naaj on jān kiiō. Ñan ke ededeḷọk Fisherman's Day Tournament. Happy Fisherman's Day, 40th anniversary ñan aolep ri-Ṃajeḷ ro otemjej, ipeḷaakin laḷ jidikdik kein. Barāinwōt laḷ ko im reḷḷap im rej tune in tok ilo YouTube channel in an V7AB. Ilo YouTube channel in an V7AB. sounds good, man. Ṃōṇōṇō. YouTube channel. Waan eo kwōj alwōje kiiō ej Dragon, 150 pound. 150 pound in. Small town in Iowa. Okay. All right, good. You got to slow it down here. There's a lot of old people here. Down there. Lewōj juon iọkwe ñan aolep ro otemjej rej tune in, ro rej jān Taimun. News reporter, Radio V7AB. Happy 40th anniversary, everybody that just came out and supported. Lewōj juon kaṃṃoolol kōn ami maroñ in alwōje V7AB YouTube live channel. And overall, ko an rainin jen kar ḷalem jimattan kein jibboñ. Āinwōt ad meḷeḷe ke we started, kōjeañ ar jino ilo ḷalem jimattan kein jibboñ. Elukkuun bar obrak, elukkuun obrak armej. Ar jino ilo ḷalem jimattan kein jibboñ. Elukkuun bar obrak, elukkuun obrak armej jān ke jibboñ an kiiō. Ak ñe ej bar, kōjeañ ej bar update doon. Jab to jān kiiō, ak stay tuned, kōjeañ ej lale āinwōt aṃ lo aolepen judge ro rej scorecard, lale joñan eo kaṇe. Bar lewōj juon happy, happy 40th Fisherman's Day. Don't worry, you'll get used to it. I don't want to be the first 'cause I already know how. I want you to get the experience. All right? Joseph. My man. That's the call? You wanna give a little? Kab ilo am lo ṃōḷoon an iaan shoreline. Jiljino jimattan kāliktata an wa maroñ in deḷọñtok. Jiljino jimattan. Elukkuun bar jiljino jimattan eo im ej cut off. Ke aolepen wa ko rej line, kwōj lo an obrak iaan shoreline kōn ḷoon kein. Kab kōjeañ bar kōttak bar rej tok im itōn pound eo ke. Ālikin an naaj pound eo ke, ekwe kōjeañ ej bar update doon kiiō pound eo ke. Juon alen lewōj juon happy 40th anniversary Fisherman's Day ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Now everybody's got a camera. Did you? How do you like it? Another batch coming. Stand all the way, you know. Playing in the background, you hear that music? People watching us stand by for them, their own local. Kōm ñan aolep ro rej tune in, kōjeañ ej kōttar aolepen ḷoon kein me renaaj Reiḷọk ñan Shoreline, āinwōt adeañ kar kwaḷọke. Jet eo waan ḷoon kaṇe. Kabūr eo, ej bar kōṃṃan, ej barāinwōt kōṃṃan kiiō. Rainin eo āliktata. Kab ewōr 20 waan wa kein. Aolepen wa kein, nōṃba 1, Jacqueline. Ñan billfish, kajjimwe. Nōṃba 1, Jacqueline, nōṃba 2, English. Nōṃba 3, Maui Waui, nōṃba 4, Drag, Mara, Take, nōṃba 7, Jumbo, nōṃba 8, Lotujo, nōṃba 9, Team Ejmour, nōṃba 10, Litakpioñi, 10, Bo, nōṃba 12, Bert 2, nōṃba 13, Yani Bo, nōṃba 14, Bomi Lele, nōṃba 15, Lai Fly, nōṃba 16, Cylinder, nōṃba 19, Lakbaj, kab 20, Tia Lily. Captain eo aolepen wa kein, nōṃba 1, Jacqueline, Lazy Boy, nōṃba Jacqueline ej reiḷọk kiiō. Captain an Jacqueline, Lazy Boy. Captain an English, Larry Boy, Maui Waui, Johnson Alferty, Dragon Pico Doll, nōṃba 5, Mara Damien Mene, captain ko kaṇe. Jiljino ilo kūrtake, Ronnie Reimers, kūrtake. Jimjuon, Jumbo, Kenneth Kramer. Ilo Jumbo, Lotujo, Danny Paul, ilo Lotujo. Ratimjuon, Team Ejmour, Robert Mathison, ilo Ejmour. 10, Litakpioñi, John Lang. Nita Boat, Rumus Jack, Nita Boat, kab Brits 2, ilo Nathan Mook. Yanni Boat, Mary Belan Mantira, ej etan captain eo ṇe. 14, Bomi Lelin, Albert Wadley. 15, Live Fly, Thomas Aini. Ilo 15, ilo Live Fly, captain eo Thomas Aini. 16, Cylinder Richie, ej captain eo. 17, Misko Sherwood. Captain an 17, Misko Sherwood. Kab 18, Liman Bine, Baron Bigger. 19, Lakbaj HD. Kab 20, Tia Lily, ej Sonny Milne. Ej captain an Tia Lily, Sonny Milne. Ilo boat captain. Do you have any other fish? I think Asher might ask you for a sticker. Oh, that's for Wood. Mabel. That's who? Mabel. Mabel Candace. A fish? All the He didn't care. And he come in on the boat like that. Nice run, man. Yeah. That's the second. Ekwe, eñin ej adeañ wa ko ikijjien. Kab kōjeañ naaj check in ñan ta bōjrak im lale kōjeañ check in ñan wūrōk. Ak ñan etan wa. Let me just change my network. Channel ilo YouTube, ekwe, jab ṃōttan ñan Shoreline channel ilo YouTube, ekwe, jab ṃōttan ñan ilo Shoreline, rej kōṃṃan ilo Shoreline kiiō. Jeṃḷọkin an wa ko kar deḷọñtok, bar juon alen ear kōṃṃan ilo 6 jimettan, āliktata an wa eo āliktata 6 jimettan. Ak jab ṃōttan ñan Shoreline family festivity, elukkuun eṃṃan ñan aolep ro an baaṃle ko kajjojo. You got Wi-Fi? Guess what's the second highest paying currency right now? Ruble. Ruble. Russian. Russian money. Wa ṇe kwōj reiwōj im alwōje kiiō, jiroñ raṇe rej pād ilowaan wa ṇe, Karen Peter, Mary Peter, kab ri-eọñōd ro ṃōttaer captain an wa ṇe, ereañ ar bar jibadek ṃaḷo ilo rainin. Bar juon alen kaṃṃoolol ñan NTA, NTA ear maroñ in bar wanlōñḷọk ñan broadcast live ilo rainin. NTA, NTA team, NTA crew. Hey, happy Fisherman's Day. Happy 40th annual Fisherman's Day. All right, jej jọteen minit ṇe jān kar jea eo inne, im barāinwōt jea eo rainin. Inaaj bōktok iṃaan ilo result ṇe reṃṃantata 1, 2, 3. Ṃōj, kōṃṃani result ṇe put them together jān inne ñan rainin. Ebwe an under pressure. Bwe aolep rekōṇaan jeḷā wōn eo ak wōn ro rej tōpar an iiō in. Ak aolep result ko jej liwōj ie, rej unofficial. Unofficial result ñan National Fishermen's Day 2022, Mājro World Club. Mājro World Club Tournament. Im kōṇaan jeḷā ia eo kōpooje. Okay, ready, second. Ak ilo raan eo inne, ak ilo nōṃba 1 total pound ñan Team Rongi. Team Rongi, ej jar eo, kōpooje jikin ak kajjien jikin eo kaṇe. Āinwōt ña iba iien ak promo eo iaje kajjien jikin eo kaṇe. Eo kōpooje jikin. Im bar juon alen ejjab wa eo waan nuk me ej disqualify. Ak ebar wōr jejjo ruo im jilu wa, ekkar ñan kōjañ ej lukkuun lali wa kaṇe. Im kwōlo kōjañ ejjab wōt an naan, ke jabōn wiin. Ñe eṃōj lotok ijeṇan, kwōnaaj ekkar ilo ṃōkaj jabōn wiin. Im ekkar ñan e iba ba, ewōr bōlen 340 wa raar ruṃwij tok ñan ijin. Im meḷeḷein disqualify. Ekkar ñan rule kaṇ an Mājro World Club. Ak kōjro ḷọk iien in ñan DJ. But, okay, so that, ṃōkaj eo ej result. Bọọl in kōmij lale in Shoreline. Im ej pād jet an Uruk. Im ej rọọl ñan field. Āliktata in jej stand by ilo Uruk in kọkkure. Āliktata in. Ekwe, jej bar lewōj jet result rej kab itok kiiō. Im result kein kajuon tata ej kab bar itok ñan ilo table e ej Ānen Udet. Ānen Udet 24.24 total pound. Average kein 6.06. Ebar ejjeḷọk meḷeḷe, ear itok ijellọkin meḷeḷe kein ruo. Team e tok juon. Pok im Make. Ej juon in āt. 59.48 total, 19.63 average. Ewōr juon kōpat, kuṇaer eañ, 4.84, juon ḷọṃ bar 4.84, juon jalia, 4.60. Jeḷā koṃ aolepen kōṇaan jeḷā wōn ro ri-tōpar ilo National Fishermen's Day 2022. Im kijañ ej pull wōt im total men kein im kadeḷọñ ilo computer eañ. Im iien eo jenaaj diwōjtok, ekwe jenaaj announce. Ak team e kiiō Blue Ribbon. Blue Ribbon ear etal ñan e 66.14. 33.07 ruo reañoul. Biggest ej 5.16 ḷọṃ. Juon jalia kōn 3.20 pound. Im juon perak kōn .68. Jenaaj jino kōṃṃane naan in kaṃṃoolol kein ad ilo iien ṃaanḷọk. Im ña ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Robert Pino kab kōrā in Conjelo ippān. Im RRE family kōn jikin eṃṃan ṃōn in me raar kōtḷọk bwe club kein ruo ren kōṃṃane National Fishermen's Day 2022. Jekōṇaan kwaḷọk ad kaṃṃoolol kōn ke rej kōtḷọk ad kōjerbal ijekein ilo ejjeḷọk oṇāān. Im ilo aer lukkuun in karijer. Im eban jeṃḷọk ad kaṃṃoolol er kōn wāween jipañ kein aer. Koṃṃool, Robert Pino kab the RRE family. Koṃeañ kanooj in eṃṃool. Jekōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol rein otemjej raar bōk kuṇaer. Im ekarta ke aer karijer im itok im kōṃṃane aolepen iien kein ad wōj reḷḷap kab reṃṃan ippān doon. Ejjab itok jān kiiō, jenaaj conclude im kadedeḷọk aolep kain. Im jekōṇaan kaṃṃoolol er wōj aolep. Kaṃṃoolol eḷaptata ri-eọñōd raar bōk kuṇaer ilo raan eo inne kab rainin. Kōnke eḷaññe koṃ ar jab bōk kuṇaami, eban kar aiboojoj im āinwōt in. Ewōr armej ijin ekanooj in lōñ, jej jab maroñ bwin er, ak jej jeḷā ke ekanooj in lōñ armej, im unin aer kar kobatok ilo Jọteen in rainin kōbarāinwōt inne bwe ren itok in lale tōprak in ami en kar eọñōd. Ilikin Loṃaḷo in kab lowaan Loṃaḷo in. Koṃ aolep eṃṃool ro raar kobatok ilo iien in. Ekwe, bar ruo result eṃōj an kar itok kiiō. Team Akwa. Team Akwa ekar etal ñan e 38.42 total pound. Im average kōn 19.21. Ebar ejjeḷọk meḷeḷe ear itok ikijjien side bit. Team eo tok juon, R&D Dragon. R&D Dragon ear etal ñan e 51.22 total. 17.07. Im kajjimwe etan team e ejjab R&D. Jouj im kaḷapḷọk ami jeje bwe ejaroñ mej ke. It's Red Dragon. Dragon brother ṇe. Im ear ilọk ñan e ḷaptata eko kuṇaer ej juon ḷọọm kōn 4.70 pound. Ekar wōr bar juon kuṇaer eṇ jāwe, 2.26 pound. Im juon perak. Wow, eban ḷap perak eḷe. 4.36 perak. Ijaje ewōr ke perak enañin turn in ñan rainin. Dedoon wōt perak jabwe. 4.36. Etan, ña ijeḷā ke jeiū ej volunteer. Member in Mājro Club. Ijeḷā ke kōjwōj jej volunteer. Ak ñe ear baj itok jidik kein kaḷoor būruod. Ak ñe likūti wōt ilo wa kaṇe, ejjab baj kadiwōjtok jidik. Ekwe, ña ij tōmak ke jān kiiō ṃaanḷọk, ekwe, enaaj diwōjtok kobban wa kaṇe. Men eo, etok jidik kein joḷọk an ṃōrā būruod. Ejjab ḷap, ejjab ḷap. Ñe itok jejjo aebōj, elukkuun bwe. Bar juon alen juon happy 40th Fisherman's Day tournament. Bar juon happy Fisherman's Day. Jān aolep ro rej pād ilo shoreline. Down to Donkey Park, listening to the wind of change. August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. Ekwe, ebar wōr ruo wa ej kab ṃōj an deḷọñtok result ko aer. Eṃṃan, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im lewōj ñan koṃ bwe koṃ wōj aolepen meḷeḷe, eḷaptata ri-eañ ro rej kakkōmkōm wōt. Mermaid. Mermaid ear ilọk ñan e 44.60 pound total. Im ebwe allōñ ereañ, average aer 7.43 pound. Ekwe eḷaptata kuṇaer ej Jalia 3.68. 3.48. Mermaid ilo 44.30 pound. Point 68. Eñin ej result ko an Mermaid, wa, Mermaid. 3.48. Im juon Juon wōḷaḷ eo, point 792. Piim eo me ear ḷaptata pound eo an ilo raan eo inne, Team Ronke kōn 176 pound. Āinwōt ejjañin pound. Im ñe ear jab itok ilo ḷalem jimattan, ekwe, jorrāān kileplep. Disqualified. Team eo juon, Shoreline. Shoreline. Ear ilọk ñan e 125.42 pound. 125.42 pound. Average kōn 41.81 pound. Shoreline juon. Mekarta ke bōlen ḷaptata pound eo aer ilo rainin, ak 40 aereañ pound ilo raan eo inne. Jokwe ḷaptata, kwōn aereañ, 4.06. Ewōr juon kwōn aerōk Jalia, 4.46. Im Perak, 1.92. Āinwōt aō kar ba, kein ḷọk jidik aolepen meḷeḷe kein rej unofficial. Bwe record keeper ro kab owner raṇ an wa kaṇe, ewōr abbōlōñlōñ. Ekwe renaaj aikuj in bar etal im ḷamōj letok juon final result. Bwe jen announce, ñe jab, jen announce ilo radio. Ekwe bar juon alen, elōñ ṃōñā in kabjej je āne. Juon iiō food wagon ej pād ijo. Wa eo me ej pād ilo Teller Park. Ebwe āinwōt kobban. Jet kā ilo tebōl kā ijo, iōñin kein kōnono kā. Im juon e rōk ṃaan in kein kōnono kā. Jouj im itok ṃwiak kijemi, kakajoor. Im alikkar ke, ālikin ettaak jab an ri-kabjej ro ijo ṃaan, ewōr rej kōmat kijedeañ eok bwe jouj im ṃōñā. Photobomb, photobomb. Ekwe, jenaaj bar lewōj jet bar tōprak in jerbal. Shoreline nōṃba 2, 29.58. 29.58. Average kōn 14.79. Biggest band, 13.26. Meḷeḷe ko raar itok kaṇe. Next, UNDP. Wow. Epool aolepen laḷ in. Total, 25.76. Riab in pool. 4.29 average. Biggest, 4.44. Kapat, im ewōr juon kōrere, Jāwe, 1.64. Kab juon Wōḷaḷo, 2.96. Ḷọk rej ekkar ñan ri-bounder ej ba UNDP ej lead kōn Wōḷaḷo. Ātret in ḷe, Markan. Markan ear ilọk ñan e 24.64 total pound. 12.32. Im ewōr juon koṇeer Wōḷaḷo, .88. Ekwe, bar kōjepḷaak ñan DJ. Rej kajjioñ in combine aolepen inne ñan rainin bwe jen lewōj unofficial result ko ilōñ tata an inne im rainin. Jidik wōt update, unofficial wōt. Im so far, elōñ wa rej jañin ḷọk aer bound ilo jọteen in rainin, ekwe ba Rongi. Ak Rongi ilo raan eo inne ear etal ñan e 176.06 total pound. Aeñkōn ear etal ñan e rainin, total rainin kab inne, 183.13. Im rainin kab inne, total ñan Lele Jojo 1, 208.81. Ilo an jañin Rongi team pound, ekwe standing eo ṇe 208.81, Lele Jojo 1, Aeñkōn 183.13, kab Rongi 176.06. Ña imeḷeḷe ke Rongi team eñṇe ej line kiiō. Im ñe jej bwe an tight men kaṇe kiiō ñe ebound e 82 pound, ekwe emaroñ overtake Lele Jojo 1. Average, again, ilo an jañin lukkuun dedeḷọk pound jọteen in rainin, ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān wa kaṇe rekar pād e pound, line ñan aer pound. Ak kain ṇe ñan kab ṇe, ekwe, jenaaj lewōj average kiiō. MEC Auto Shop, 65.51. Aeñkōn 61.04. Im Shoreline, 6.65. Wa rej jañin pound ilo jọteen in rainin, ekwe ba nōṃba 1 eo an raan eo inne, Team Rongi. Im ālikin wōt aer naaj pound, ekwe jenaaj lewōj, ej unofficial wōt ak pretty much result ko an inne kab rainin. Im jej jab kijer in kabbokbok, eḷḷā ṃōjṃōj bwe ejjañin alikkar. Okay, meḷeḷe eo in kiiō ñan iien in, ñan ad wōj meḷeḷe. Ak Rongi kab elōñ bar jet ḷoon rej jañin dedeḷọk, ejjañin ṃōj aer pound. Okay, judges, stand by wōt. Ñan naaj lewōj total ko āliktata jān inne ñan rainin. Ro etōprak in jerbal jān record keeper ro kab ro rej bound. Rej kab itok ñan je. MIDB. Team ṇe an Tuwāte im Ḷōṃaraṇ e. 100.38 total pound. Yeah, I said, yeah, wow. 33.46. Biggest, oh, 33.46 average. Biggest, 4.80 Jalia. 4.20 second biggest, Lele. Jāwe, 4.80. Im Lele, 4.20, ewōr juon kuṇaer perak, .82, im ewōr juon barāinwōt kuṇaer wōḷaḷo, .80, 80. Team Bōkmej. Team Bōkmej. Total pound 62.66. Average kōn 20.89. Jāwe 902 pound. Lọñiṃ 5.78. Im eñṇe report aer eñṇe. Wa eo juon, Niror. Niror ear itok ñan e 62.24 total, 24.75 average. Im biggest ear juon kōpat, 3.12. Ewōr juon kuṇaer eñ side pet, Jāwe, 1.34. Im juon wōḷaḷo bar side pet, .88. Okay, result an Rongi, eñin itok kiiō. Rongi ej āliktata wa ear pound. Ijoko ejjab disqualify bwe ekar pād jān im kakkōm. Ak ṃōttan jidik eto result ko aer. Gangnam Style. All my people, ready for this? It's a wild world. Now here we go. Ekwe, team eo āliktata ear check in. Ej, āinwōt ad jeḷā, Rongi. Keememej bwe Rongi ear ḷe ilo raan eo inne kōn 176 pound. Ekwe. Ebwe an GM eo an waan eo an Lele Jojo Johnny kōmkōm. Jab lale, jab lale. Total eo an Rongi ilo rainin, 23.02 total pound. Irooj eo, kōn eo an aṃ. Average kōn 11.76. Kōpet ḷaptata eo kuṇaer jeañ, 3.98. Jāwe, 1.78. Im Perak, .90. Meḷeḷein bwe unofficial, bar Lele Jojo juon. Unofficial. Nōṃba, unofficial nōṃba 2, Rongi. Unofficial nōṃba 3, Aenkan. Unofficial average, MEC Auto Shop. Unofficial second average, Aenkan. Im third, Shoreline 1. Unofficial ṃae iien elukkuun dedeḷọk an third kilo e kobaik aolepen men kein. Ak pound kein jān raan eo inne ñan rainin. Ekwe bar juon alen jekōṇaan kaṃṃoolol Robert Pino kab Ramos family kōn area eṃṃan ṃōn in raar kōtḷọk bwe jen kōṃṃane 12 iiō in National Fisherman Day, Wūrōk Tournament 2022. Koṃṃool Robert kab kōrā in council eo. Kaṃṃoolol Billfish Club, opija ro ilo iiō ko remootḷọk im barāinwōt kiiō kōn aer eṃṃool im kōtḷọk bwe jen kōjerbale ṃweo ṃweo. Congratulate kōmij ilo 40th years of anniversary. Kaṃṃoolol Miss Urok Club 2022. Ledik eo Jibwidjeañ. Kaṃṃoolol kōn an bar kaibujuji iien jea in. Kaṃṃoolol Board of Director an MUC kab opija ro kōn juon iiō in jerbal ippān doon ekanooj in eṃṃan. Allōñ in laḷ kōj naaj ekkāālel opija kāāl. Im jenaaj kōjjeḷā ñan aolep member ro, ñan aolep ri-eọñōd, ia eo kab ñāāt eo kab jete awa. Jenaaj koba ippān doon im kakāālel opija kāāl. Ak as of today, ekwe membership an aolep rej expire. Ālikin an ej bar kweilọk ippān doon im ekkāālel opija, ña ij roñ ke allōñ in laḷ, innām jej aikuj bar register e membership ko ad bwe en wōnṃaanḷọk wōt. 10 wōt taḷa. Only $10. Ekwe, āliktata, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer ilo jea in ilo raan eo inne kab rainin. Aolepen fishermen ro, aolepen ri-urok ro. Koṃwōj kanooj in eṃṃool eḷap jān maroñ ba jān board of director eo im jān management eo. Im jouj im kobatok ilo ad ekkāālel opija kāāl ilo iiō in tok ak 2 iiō. Im ikōṇaan kajjitōk ippān opija raṇe rainin bwe ren lukkuun jeḷā kuṇaer im lale bwe en wōr kein kaḷoor. Im jab baj kōtḷọk wōt bwe jen Minokado ejjeḷọk kein kaḷoor. Bwe kiiō vote of no confidence, vote in jeḷā ke emaroñ kiiō pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Bwe jeṃōkūn kar pād ijin jān inne ñan kiiō, o inne ekar eṃṃan. Ak kiiō ejjab kanooj ṃōṃan. Okay, go to the front and start talking. Make sure I look clean, man. Back up, back up. Okay, I'm gonna turn off this mic and then turn on your. I'm gonna turn off this mic. I'm on. Ekwe, eñin ej aolepen result ko an 40th Annual Fishermen's Tournament Day. Ñan round ṇe ilju. Ñan urōk, ñan round ṇe ilju, enaaj bar kōṃṃan ilo 6 awa jibboñ. Ak jouj im bar kobatok. 6 awa ñan 6 awa jota. For billfish. Ilo juon jeraaṃṃan ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Ilo juon jeraaṃṃan ñan aolep ro otemjej rekar maroñ in kobatok. Bar juon alen jān aolepen ri-jerbal ro an MOCIA. Kōm kōṇaan lewōj juon naan in happy anniversary, 40th anniversary Fishermen's Day. Lewōj juon jeraaṃṃan eḷap. Ilo an Terjen ba ej ba, final day ñan rainin, ñan urōk. Im jenaaj lo result ko ilju im ḷak, ilju enaaj bar continue ḷọk wōt tournament eo ñan billfish. Ejjin jeṃḷọk. Koṃ eṃṃool kōn ami tune in tok ilo V7AB YouTube channel. Result ko renaaj waḷọk ilju ilo radio station. Koṃ eṃṃool. So, ilo aṃ kar roñjake men ko me manager in arro ej kōnono kaki. Kwōḷak lale ta ko baj highlight ko an rainin, eṃṃan ke baj rainin ñan kwe, manager? Kwōj aikuj in kūr ñan men, ak koṃṃool Terjen aṃ. Result ko rainin eṃṃan, eḷap aer limo, aolepen side ko an billfish im urōk, ḷọk wōt ebōktok ṃōṇōṇō ko an aolep ilo Ṃajeḷ in. Im ke etan eḷap an aorōk rainin ñan aolep ri-Ṃajeḷ ke Fishermen's Day, ij kab lo aḷōte rot in ilo Ṃajeḷ in wōt im elukkuun alikkar an waḷọk ke aḷōte. Im eo aorōkin. Im koṃi tune in tok wōt im lale ke elukkuun lōñ armej, errā rej pād wōt, rej etan celebrate ilo tōre in, ejjin ṃōj. Im billfish, enaaj continue ilju, ilo aō kar ba ḷọk. Ejjañin ṃōj bwe rej kab jino rainin, ren kar jino ineek kōnke ekar lana lañ. Im eñṇe unin aer jino rainin ṇe. Im ilju renaaj continue im kaṃōjḷọk. Ilju enaaj final day. Ak ñe urōk, rainin eo āliktata. Im final result kaṇe renaaj waḷọk ilo radio station ṇe V7AB. Jenaaj bar post ilo Facebook ṇe ameañ, V7AB Radio Marshall Islands. Enaaj bar waḷọk ilo Twitter, Instagram, bar im LinkedIn, im ñe koṃij jañin subscribe, subscribe. Ekwe, eñṇe ej aolepen naan kōnono ilo rainin, bar juon alen jouj im kobatok. Ilo round ṇe ilju, 6 awa jibboñ ñan 6 awa jota. Kōjeañ naaj ippān doon covering juon ṃakūtkūt eo me elukkuun aorōk ñan laḷ jidikdik in adeañ. Āinwōt ke ek ej adeañ natural resource, kab ṃaḷo in elukkuun aorōk ñan aolepen armej in Ṃajeḷ. Bar juon alen, koṃṃool aolep, koṃṃool Charleston Mathieson, kobatok ilo round ṇe ilju, jeraaṃṃan ñan aolep ri-Ṃajeḷ. Koṃṃool Terjen Typhoon.